Aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqassagaluarpat innuttaasut taasitinneqarnissartik kissaatigineraat paasiniarparput. Nej, det synes jeg er ret overflødigt. Naamik, taama isumaqanngilluinnarpunga. Pisortat iluanni aningaasanik nussuinnakkanik inuussuteqaannarsinnaanngilavut. Ujaannarnik sakkoqarneq anigortariaqalerparput. Taasutissagaanni ajornavianngilaq. Sooruna? Taava inuit aamma isumaga assigiinnginnamik. Taava aamma peqataanerusutut inuiaqatigiit misigissapput taamatut taasitinneqassagaanni. Taava immaqa akerliusut ikilissallutik. Aatsitassanik uraninik akulinnik piiaanissamut aalajangiinernut innuttaasut peqataatinneqartariaqartut Sten Lynge Atassummeersoq sapaatip akunnera kingulleq Qanoruumut oqarpoq. Isumaqarpunga suliassat aallartivinnginneranni taava pingaaruteqartoq innuttaasut tamarmiusut apeqqummut pingaaruteqartumut aperineqassasut. Sten Lyngep tamanna Inatsisartunut siunnersuutigissallugu ulapputeqarpoq. Tamannali piviusunngorsinnaanngitsoq aatsitassanut naalakkersuisunngorlaaq Randi Vestergaard Evaldsen oqarpoq. Massakkut imatut isikkoqartillugu piviusunngornissaa takorlooruminaappoq. Nultolerance atorunnaarsinneqareerpoq. Taamani aamma Demokraatit aamma soorlu assersuutigalugu killormoortuanik piniaraluarput taasititseqqaarlutik taava nultolerance peerlugu. Massakkut nultolerance peertinneqareerpoq, taava killormut pisoqarsinnaanngilaq, Kalaallit Nunatta uppernanngitsusermik aammalu tatiginanngissusermik takutitsissagamik. Uranimut akuersaanngilluinnarnerup atuukkunnaartinneqarnerata kingorna innuttaasut taasitinneqarsinnaajunnaavissimanersut naalakkersuisoq aperarput. Imatut qanoq taasinnaanngilaq aap naamiluunniit massakkut naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaanni taanna ilaatinneqanngilaq. Taamaammat aappi naamiissallugu oqaatigisinnaanngilara, kisianni uku massakkut aalajangiunneqareersut pingaarluinnartoq tassanngaanniit suleriuseq ingerlaqqissallugu. Aap, tamatta oqartussaassuseqqut tassuuna aamma ersisserneqassaaq aapperutta imaluunniit naammeerutta. Tassaniippoq aamma oqartussaassuseq.